Jo, möchtest du da mal was tun, komm gehst. Nüüd lendame siis lausesse, kus te ei ole ka kirja saadetud lennujaamal, aga siin on välja ilmunud meie uus kiri Soulist. Ja selle lause võiks tehti ära saada. Siis ühesõnaga meil on kolm postkaarti siin vitriinides lennujaamas. Mehikost ei kapot jäätme kooli. Kõigepealt lendame Soome. Praegu on siin kaks imelikku kaubalennukit lennujaamas. Vaatame, mis edasi saab. Ka pihta meie lennuk Helsingisse ilineb. Samas meil Helsingis oli ainult 10 minutit aega või boardinguni. Ehk tund 10 lennuki väljumiseni. Aga siin ilineb lennuk juba 20 minutit. Ehk siis Helsingis jääb 40 minutit aega, et läbi sellest passikontrollist minna. Aga õnneks meil on siin terve väike lennukitäis väikse tiinlasi, näära ja meer tõusebki. Ja siin on meie Soome lennuk. Last passengers on Qatar Airways flight to Doha, please proceed to the departure gate. Siin mehu pidi olema väga maitsev tild. Tema teab nagu või. Endal on suured pakid appel sinna mahke, seal ei anna.
prepare for landing. Palju igasuguseid peldikuid ja ruume. Lapsevahetusruum. Kompanjoni tualett, et siis kaaslasega nagu saab minna tualetti. Meeste palvetusruum. Midagi ainult minu jaoks osta. Ootan midagi sinu jaoks siis vähem. Mida tahad? Ma tean, sa saan mõtle, mida sa tahad. Et sa tahad neid, mina tean, mis ma... Võtlen, mis sulle endalne aru ei pea. Nii, taksvii poes on nüügil Poshmark. Peres on väri tõus. Kas? Järgi on see. Proovin seda kotletti kohe väikselt. Oh,
läks lennuk nüüd panema. Selle bussiga maksab siis pilet 1,8 eurot ja rongiga 10 eurot. Rong sõidab 23 minutit ja buss sõidab 50 minutit hotellini. Rongi ostend ümberist. Aga hotell, no, buss võib otsa hotelli ette ka. Ilm on soe nagu Eestis, 31 kraadi. Liftis on nii jahe, siin sa liftis jahutamas käi, kuigi siin on kaamera ja see lifti uks lüüakse kinni. Mõtle, meil oleks ammu lõhutud juht asjad. Siin on kaamera üle. Aga siukest külma lifti hoida. Eestis ma ei saanud 3 nädalat siukses jaheduses olla. Tule, siis tule puhul. Kongi liftis. Kongi liftis saab. Ole mõigel teel või? Abinnate linna. Ei leia õiget teed hotellini üles. Teem ei ole ka neidu. Kõik on erinevalt. Sõukast hotelli pole ka näinud, kus sõukene ootrümu läks ees. Anybody home? No on see vastu. See on kui jahe ja lõhnastatud. Jahe ja lõhnastatud. Kusures ta ei maksnud nii väga palju. Võiks öelda isegi külm, aknad tilguvad vetku. Väljast poolt. Seif on ja. Ja külmkappi. Suur külmkapp on see jumal. Ossa jumal. Imelik. Kõik asjad. Aga triikraud potid panid. Lähme küsime kohe alt, et kus siin meie triikraud on. Elekter. Elekter on siin, jah. Katsab elektrit. See on kõigi kastin koos uksega välja. Issa, siin on nii need. Mul klaasid ka on eks olemas. Väga super. Tool on järgi üles pannud ja näed, et seal seal on tool. Tool kohe ja kohtus on palju peale sai. Thank you.
Eks jõuad õlud ka äkki. Kuningliku vaatekotelli suurel biohotelli kongis. Kallele maitseb söök vist. Arbuus on väga hea maitsega. Arbuus on väga hea maitsega. Sööki valik on väga rikkalik. Üle jäänud nii väga hea ei ole. No sa ei ole proovinud kõiged asju. Sa proovid aga mingit kapsast kogu aeg. Sealt ta tuleb. Seened on soolased. Seened on soolased peal. Soolaseened võib olla. Konora on... Uus hommik, hakkame sõitma Makau poole, veetendust vaatama. Pagasit tõstetakse laeva. Varsti saame meie ka laeva peale. Sõitu ja olemegi Makaus. €20 pilet ja lisa vabalt saab siia tulla. Yeah.
ka siin aga suure summa võitnud. Vaate rattad kaks tükki seal keskel. Katus on sees. Tulge, andke tipsi. Andke tipsi. Vaata, siin on meilpe tower, jah, vaata, seda tahab kui näha. Pagas ise hoid, jah. Oleme nüüd ühe hotelli sees siis ja vaikselt sildid suunavad kasiinosse. Eiffeli torni vaatama. Pole ka eskalaatorid hotellis näinud. Iga sammul on nüüd raha õnud. Jõudsime Eiffeli torni juurde. Katusel on puuoksad, nii kui oleks maha jäetud see. Nii ootame ka maha jäetud hotelli. Eks ta kunagi maha ka jäetakse, siis on kalli tehtud. Kus on siis päris taevas? Tekib tõesti küsimus. Selle Veneetsia peaks ka üles teidma. See on ka nagu päris Veneetsia. Tükki saad kuuega. 60 senti. Tõesti odavad inna. Aga osteid on vähe.
mis meil siin on? Eiffeli torn. $10 pilet üles. Hotelli sisse pääs. Päris Eiffeli torn igas selles jalas on oma lift, siis siin läheb üks lift siit ülevalt üles. All ei ole lift ega sisse pääs. Totside paleetorn paistab Veneetsia oma. Selle silla mood, see Rialto silla. Aga kuskil on see päris Veneetsia, kus ka vesi hoolab ja kondlid sõidavad ja laulavad kondlid. Aga siin on vesi otsa saanud. Et siin on vesi otsa saanud. Ei, see ei ole päris see õige koht. Ilus majaga keskelt on siuke muunutatud. Kerge peab siit üle minema või? Jah. Nüüd on juba mien. Nüüd või juba siis juba kõik üle asuva. Nüüd on juba mien. Oh, tõi, ma kõik nii tean. Tõi, ma nüüd on juba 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 我从来不玩狙的，他说好，我说好，我给你对狙，结果对不过他，他说你是垃圾，你肯定没有三千分的队友，那我玩踢的，我能说什么呢？哎，那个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 
Tahaksid endale sellist? Ma ei tea, ta räägib ka minuga, kui ma tahan. Jaa. Räägib või? Jaa. Kas seal oli ka see kuld kera, seal Tootside palees? Ei, seda ei ole. Vesi ei olnud sinine. Vesi ei olnud sinine, see on ikka. Nagu päris taevas ja kuigi siin ta ei liigu. Nende kolme korus akende taga küll toimub, kas on raha pressid töötamas. Kas me oleme Veneetsias? No peaaegu.
siin on ilusam kui Veneetsias, kui ma ausalt ütlen. Temperatuur on parem. Laulavad ilusamini. Majad on ka ilusamad nagu puhtamad ja see kanal on ka. Thank you.
Vegas. Ma kahtlen, et seal on nii palju olema. Väga imelik koridor. Deformeerunud hoone seestpoolt. Liftid küll lähevad. Teisel pool ka liftid. Kuldistmed. Siin on nagu päris palmid ja seal taga on siis nagu isegi mitte palmid, vaid kunstsambad siuksed. Elus tuli ja siin laternate otsas. Märgin, see võib õhtul ka äärmiselt ilus olla siin. Ka ring ristmik jalakäijatele. See Taipa sadam arvatavasti. Kahju, et me sealt sadamast ei saa ära minna. Sina läheb mingi. 3-4 laeva päevas seda turbo jää. Ja asju taga. Eekraav, suur kivi, puu. Puu auk. Alt on käidud siit nagu... Oi jumal, seda ussi lastusin pitt. Alla ei saa. Puu auk. Tšukene haare siis geopeituse. Mõtleta aga esimene viimane mäkaust. Jah. Peab keegi tulema ka veel. No vahet pole, ta nagu nii siia ei näe, mis sa teed seal. No, mitu tükki neid kohe tuleb? Kus see oli või ei olnud? Kindlasti on. Aga ma ei näinud. Kui mööda läks või? Jutte. Ikka makaus. Lähme suveniiri otsima. Kõen linna sisene matkarada. Eiffeli torn. Makaos on jah nagu väga põnev, et ühtlasi oleme nii Veneetsias kui Pariisis ja reaalselt siis tegelikult hoopis Makaos. Kõik on olemas ja esindatud ja palju võimsamal kujul ja palju nagu ilusam. Veneetsias on kõik nagu selline luitunud ja vana ja nagu räsitud ja Pariisis ka, aga siin on kõik uus. Kalle taha, kui saab rikka, mis ta ütles, et ta tahab seal hotellis küll ööbida. Aga mis ta lisas veel, ma ei mäletanud, midagi ta ütles. Et muidu ta tahaks küll. Lähme siis Taipa Villageisse. Kalle paneb irmsa kimaga ees juba. Ja oleme jõudnud Makau elumajade rajooni. Elumajad on väga kõrged.
ja tee ilus, tee viib elu majadeni, aga üks inimene mööda seda teed ei liigu millegi pärast. Kõik kardavad. Usse, jaa. Usse oli juba krõbistamas, oli kuulda seal. Urukonna see oli ja, jaa. Palju niukesin loomi kohalik. Aga jah, et paljud inimesed on kodus, paljud ei ole ka veel. Aga huvitav tee koju viib, jah. Kas meil oleks niukse LED-lampidega teesid võimalik kuskil teha vaevalt küll? Saab ilmimata jätta nii inimtühi matkarada, aga on rolleri eskalaator. Toipas oleme siis. Portugali stiilis linnaosas. Näed, ma ütlen, et terve elu on veiniga seotud, siin on veinipood. Hotel Galaxy. Siuke kuldkera nüüd siia tehtud, mõtli palju see maksaks. Rikkusest väliks läinud. Rikkusest väliks läinud, hästi. See on nüüd Galaxy Hotelli teemant lobby. Ja muidugi ja korralik hotelli juurde käib ikka kasiino. Sama tekki. Joo. Täitsa. Sellist ma pole elus näinud ega uskuda, aga osanud. Uskumatu, mis selline maksab kõik teha, isegi plastmassist. Niimoodi inimesed seisavad hotelli ees ja ootavad siis bussi erinevatesse kohtadesse tasuta bussi. Meie teeme nüüd teise sadamasse bussi peale. Sõksed, ühel hotellil on kümneid sõksed busse, mis pidevalt veevad tasuta inimesed. Ja rahvast on mõnusad jahedad ja ilusad puhted. See on ka muidugi päris suur hotell. Mis see on nüüd Hotel Galaxy teine pool või? Siin on jällegi ring tee teistmoodi, et jalakäijad lähed tee alt läbi, mitte nagu eelmises kohas oli, et autot sõidavad läbi jalakäijad ülevalt. Siin on vastupidi. Uus päev. Täna liigume Shenzheni poole.
Voglio fare una, scusate. Sia il polonino e sia il polon ci sono comunque. Nyt lähme üle Hongkongi Hiina vahelise jõe. Piiri jõe, Hiina poole lähme. Kõigi linnapilt on enam-vähem ühesugune mõleval pool. Hiina politseinik viib meid nüüd minema. Ja saadetaksegi tagasi meid, ei saanud Hiinasse, ei ole viisat. Ei müü keegi viisat. Esimene hotell Europe oli selles majas. Väga kole maja seestpoolt. Kuradi trammi peale ei ole ka kohta võimalik saada, et Mäkke ei jõuda. Eelmine kord läksime sinna Mäkke jala, jõudsime rutem ja nüüd ei saa. Eelse päevaga ma olin äärmiselt rahu, tõesti jälle koht, kus ma ei olnud käinud, kõik oli põnev. Läti tramm, aga kohe korda. Hongkongi ööturul.
ja keegi oli luuad prügikasti visanud. Vaata üles, kui siin on. Teatele.